Hola amigas y amigos, soy Laura Mimiyuki y me gustaría enseñaros a hacer estos pendientes de arcoíris con forma de rombo. Están hechos con la técnica Peyote Stitch. Espero que os gusten. Necesitaremos delicas de Miyuki del número 11 en los 7 colores del arcoíris, rocalla del número 15. Hilo de Miyuki. Yo he utilizado de la marca Kao porque hay que pasar a través de las delicas muchas veces y este no se deshilacha. Aguja para Miyuki del número 12. Ganchos para pendientes y 2 topes de silicona. Tijeras o cúter y cinta métrica. Si ya lo tenéis todo, comenzamos. Empezamos de abajo arriba. Enhebramos 1 metro de hilo y ponemos 2 delicas azules. Las colocamos en la mano izquierda a unos 8 o 10 centímetros del final del hilo. Pasamos el hilo a través de ellas y lo sacamos en medio de las dos. Y ahora lo pasamos hacia la mitad de las dos. Comenzamos los aumentos. Ponemos en la aguja 2 delicas, una roja y una azul. Pasamos la aguja desde atrás hacia adelante en el hilo que hay entre medias de las 2 delicas de abajo. Para hacerlo más fácil, las separamos. Tenemos que pasarlo por aquí, de atrás hacia adelante. Tiramos del hilo y ahora volvemos a pasar la aguja de abajo hacia arriba a través del azul. Apretamos un poquito y nos tiene que quedar así. Enfilamos otra roja y volvemos a pasar la aguja por detrás de estas dos que tenemos aquí azules. La pasamos por debajo, por detrás, de atrás hacia adelante, sacamos el hilo y ahora volvemos a pasar de abajo hacia arriba por la roja, como hemos hecho antes. Apretamos un poquito y se nos tiene que quedar así colocada. Al finalizar esta segunda vuelta tenemos que tener 2 delicas rojas a los lados y una azul en el centro. Damos la vuelta al rombo. Le damos la vuelta y hacemos lo mismo que antes. Comenzamos siempre con un aumento. Ponemos una naranja, una roja, pasamos la aguja de atrás hacia adelante. Sacamos la aguja y volvemos a pasarla de abajo hacia arriba a través de la roja. Colocamos un poquito. Y ahora ponemos la siguiente. La siguiente va a ser una delica roja también. Hacemos lo mismo de atrás hacia adelante. Y ahora pasamos de abajo a arriba por la misma delica. Añadimos para finalizar una naranja. Y hacemos lo mismo que hemos hecho antes al finalizar.
pasamos la aguja por detrás entre medias de las dos rojas. Y volvemos a pasar por la naranja, de abajo a arriba. Finalizamos la vuelta y tenemos que tener a los lados 2 naranjas y 2 rojas en el centro. Damos la vuelta y comenzamos con el aumento de la cuarta vuelta. Enfilamos una delica amarilla y otra naranja y hacemos lo mismo que hemos hecho hasta ahora, de atrás hacia adelante y pasamos de abajo hacia arriba por la delica de color naranja. Así se nos queda. Ahora ponemos aquí una roja, una naranja y por último en la esquina una amarilla. Al finalizar la cuarta vuelta tenemos una delica amarilla, una naranja, una roja, una naranja y una amarilla en la esquina. Vamos viendo los aumentos. Si tenéis alguna duda o sugerencia, podéis dejármela en los comentarios. Comenzaremos las vueltas con 2 delicas de aumento en este lado y las finalizaremos enfilando la última y pasando desde atrás hacia adelante entre medias de estas dos que tenemos aquí y luego volveremos a pasar la aguja desde abajo hacia arriba para finalizar la vuelta. En la quinta vuelta pondremos una verde y una amarilla para el aumento, una naranja, una amarilla y finalizaremos con una verde. Así nos tiene que quedar el final de la quinta vuelta. En la sexta vuelta comenzamos con un azul y una verde para el aumento, después una amarilla, una naranja, una amarilla, una verde y acabamos con un azul. Este es el final de la sexta vuelta. En la séptima vuelta ponemos para el aumento una de color índigo y otra azul, después una verde, una amarilla, otra amarilla, una verde, una azul y finalizamos con una de color índigo. Así nos tiene que quedar el final de la séptima vuelta. Comenzamos la vuelta número 8. Esta será la última en la que hagamos aumentos. Para el aumento pondremos una de color morado y una de color índigo. Y después una azul, una verde, una amarilla, una verde, una azul, una índigo y finalizaremos la vuelta con una morada. Empezamos la vuelta número 9, que es la primera de las disminuciones. Para que no se vea el hilo al lado de la delica del borde, haremos lo siguiente. Pasamos la aguja a través de la de color índigo y la azul que tenemos justo debajo a la izquierda. Sacamos la aguja y ahora pasamos la aguja desde abajo hasta arriba por las dos de color índigo. Nos tiene que quedar el hilo justo en la de color índigo. Enfilamos una de color morado y otra de color índigo y pasamos el hilo por detrás, así, entre la de color índigo de abajo y la azul. Ahora volvemos a pasar la aguja hacia arriba. Se nos queda hecho ya la primera disminución. Añadimos después una azul, una verde,
una azul, una color índigo y una morada. Terminamos así la vuelta número 9. Empezamos la vuelta número 10 de la misma forma que hemos hecho antes. Pasamos la aguja a través de la primera de color índigo, hacia abajo a la izquierda, a la azul que tenemos justo debajo. Sacamos la aguja y ahora tenemos que pasar a través de las dos que tenemos aquí color índigo, esta que tenemos a la derecha, y subimos hacia arriba para salir por esta. Añadimos una de color morado y otra de color índigo. Pasamos desde atrás hacia adelante y otra vez por la de color índigo hacia arriba. Y ahora ponemos una azul, una verde, una azul, una índigo y una morada para finalizar la vuelta 10. En la vuelta número 11 hacemos la disminución igual que en las vueltas anteriores. Pasamos la aguja con hilo por esta color índigo, después abajo a la izquierda por la azul y después hacia la derecha en la de color índigo hacia arriba por la otra del mismo color. Sacamos el hilo por aquí. Ahora tenemos que añadir una de color morado y otra de color índigo. Ponemos en la aguja una de color morado y otra índigo. Pasamos la aguja por detrás y por debajo y volvemos a pasarla por la de color índigo. Y después añadimos una azul, otra índigo y otra morada. Este es el final de la vuelta número 11. En la vuelta número 12 hemos hecho la disminución igual que las vueltas anteriores. Luego hemos añadido una morada, una índigo y después una azul, una índigo y una morada. Este es el final de la vuelta número 12. En la vuelta número 13 hacemos lo mismo que antes, una disminución y después añadimos una de color morado, otra de color índigo, las dos, y luego después una de color índigo y una morada. Este es el final de la vuelta número 13. En la vuelta número 14 hacemos lo mismo, una disminución, ponemos una morada, una índigo y acabamos con una morada. Este es el final de la vuelta número 14. En la vuelta número 15 hacemos una disminución y ponemos 2 delicas de color morado. Ahora añadimos 6 rocallas y después ponemos el gancho del pendiente y pasamos otra vez por estas delicas que tenemos aquí a la izquierda. Pasamos la aguja por todas las delicas hacia abajo hasta salir por esta primera de color azul. Añadimos una de color azul y pasamos la aguja a través de todas las delicas que tenemos en el borde, empezando por esta azul, por todas las del borde, también este, y después por las 6 rocallas, incluido el gancho del pendiente, y salimos por esta morada que tenemos aquí. Ahora pasamos por la que tenemos justo debajo de esa morada, que es esta, sacamos el hilo y después aquí a la derecha ponemos el hilo a través de la de color índigo y la morada otra vez. Sacamos la aguja y cortamos el hilo a ras con cuidado. Enhebramos el otro hilo y pasamos la aguja por esta última del borde, por la azul, por la roja, subimos por la siguiente roja y la siguiente y después hacia la derecha por la naranja y salimos por la roja. Cortamos el hilo con cuidado a ras. Hacemos otro pendiente igual y ya los tendremos listos para estrenar. Si te ha gustado este vídeo, dale un like,
comparte en tus redes sociales, suscríbete y activa la campanita para recibir las notificaciones. Nos vemos en el próximo vídeo. ¡Besitos!